apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, tadi sore Aye lagi ngabuburit, terus ketemu sama ondel-ondel pengen pulang kampung. Padahal pan kagak boleh pulang kampung ya teman-teman. Nih dia nih teman-teman, lihat aja videonya. Teman-teman, seperti biasa, tiap sore Aye ngabuburit nih. Sembari nyari ondel-ondel, siapa tahu pan kita ketemu sama ondel-ondel yang lagi ngabuburit juga ya teman-teman. Ya pan? Hehehe. No die. Ada pan bener-bener. Tuh, kita tanyain yuk. Oi, Po. Po mau kemana, Po? Lah, si Empo bengong-bengong bawa gembolan lagi. Mau kemana sih si Empo? Ribet bener rumahnya. Kita tungguin di mari teman-teman. No, tungguin dulu dah. Ayo juga sembari ngasuh, capek bener. Maklum lagi puasa, jadi begini dah bawaannya lemes banget dah. Tuh, si Empo juga rumahnya lemes banget tuh, malah dorong-dorong apaan sih si Empo, ribet banget si Empo. Po. Tuh, malah bawa anak lagi si Empo. Aduh ya, si anaknya kegirangan air rekam. Po, mari Po. Po, aduh romannya lemes bener Po, capek bener ngape? Puasa emang. Iya bang, aduh capek bener bang. Mau kemana emang Po? Ayo mau jalan ke terminal bang, ayo mau pulang kampung. Kan bentar lagi mau lebaran bang. Loh, Empo emang kagak tahu? Lah, pan kagak boleh pulang kampung Po. Lah iya lo ngapa bang? Masa iya kagak boleh? Lah iya Po, masih ada virus corona. Udah kagak boleh pulang kampung dulu. Ya, masa sih bang? Terus saya bagaimana ini? Lah ya udah di rumah dulu Po. Kan masih ada virus corona Po. Kagak boleh Po pulang kampung dulu ya. Ya ampun bang, bagaimana ya? Malah udah siap-siap ini aye. Lah empo lagian kagak ngeliat-ngeliat berita apa Po? Lah berita bagaimana sih bang? TV kagak punya aye. Ah abang mah ada-ada aja dah ah. Lah tanya-tanya ngapa makanya Po. Udah manan kagak pakai masker lagi sih Empo. Aduh, bagaimana? Udah pulang-pulang aja Po, pulang Po. Kagak usah pulang kampung. Lah, kampung aja tapi deket bang, ilo kagak boleh. Cuma di kampung rambutan doang bang. Ya ilah, jalan gini nyampe ini. Tetep aja Empo. Ya udah terserah, ntar Empo ditangkep di karantina. Syukurin dah ah. Susah bener dah kalau dibilangin. Lah terus saya bagaimana bang? Aduh, puyeng bener dah malah pulang kampung sendirian kayak begini dah di. Aduh, ribet banget bang, gimana bang ya? Lah kagak tahu Empo, udah mendingan pulang aja Po. Aduh, ayah pusing nih bang, malah jalan kaki jauh bener bang. Aduh, ya ampun, puasa-puasa lagi, pingsan deh ayah ini mah ah. Loh, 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 jangan Po, jangan. Aduh, terus bagaimana bang? Aduh, puyeng banget bang. Aduh, nyai bagaimana ya kalau ayah kagak pulang? Sedih bener nih pasti. Oh ya udah Po, nggak apa-apa, ditelepon, telepon. Telepon, telepon bagaimana? Kagak ada wartel bang. Ah, gila. Aduh, bagaimana ya? Ya udah, dah, bang. Ah, dah, dah, ah. Udah, ayah mau jalan pulang aja. Ya udah, ya udah, ayah juga mau pulang Po. Dadah. Hadiah-hadiah aja si Empo. Dikati kagak boleh pulang kampung, dia pengen pulang kampung.